Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing Jrai New Free, bơni abih bang ană tring ƀuôn sang khăp ing, ră anai kơmơi mơdah tơlơi yet lê. Ră anai lŏm ta kơmơi hmâo ƀuh lĕ hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing phrâo mơ̆ng anih lŏn čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng hăng mă bruă ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ră anai dŏ sui thun laih kơ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi kơnăp tap, laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, wơ̆t kơ sang dŏ. Anŭn yơh arăng chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀuăn krơ̆ng hăng ơi yă laih anŭn amĭ ama khua mduôn đưm đă rơhlâo adih. Ñu lĕ hơdip hăng ană ƀuôn sang tơpơngư ta lĕ mơ̆ hơdip mơ̆ hiam klă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đăp năng. Laih tơkơ̆t mơi hmâo, ñu ƀơ̆ng anŭn mơi pơdrŏng tơ ƀơi, ăt dŏ ƀing ñu pơdrŏng mơsĕ anŭn mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai arăng kơsem lăng, tŏ mơ̆ng thun 75. Hơget tơ ñu, brơi kơ ană ƀuôn sang tơ đĭ biar. Hiư̆m pă ană tring ta dŏ hơdip hăng ñu hmâo tơlơi pơdrŏng soh mơ̆. Yua anŭn arăng kơsem lăng kơ abih bang bruă hơdră anŭn lĕ kơnơ̆ng ñu ƀlŏr, plư kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang tơ ta đôč. Anŭn yơh prăk arăng djru kơ prăk rĭm thun, prăk lĕ lĕ ñu nao mơ̆ng ƀuôn sang ñu tuh, ñu lĕ kơ ană lŏn čar tơpơngư soh sel đôč. Djru đa sang, đa lan, đa apui lêtrik, đa sang ia drao, đa sang hră lŭm ta yơh ñu lĕ. Mơi djru lŏn čar tơpơngư, tơlơi hră thâo hră mơar, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơlơi đĭ biar, ñu lĕ. Pơdrŏng sah yơh. Samơ̆ arăng kơsem lăng mơ̆ng thông tin báo chí arăng giám sát kơ bruă kơ ñu ngă anai lĕ tơlơi anai ƀu ôh. Hăng tơlơi tui hăng ñu pơhiăp. Anŭn yơh ră anai lĕ arăng kiăng trŭn glaĭ prăk anŭn, arăng ƀu hmâo djru, ñu yua prăk anŭn sĕp pôl bruă mơnuih lŏn čar tơpơngư ôh. Arăng ƀu brơi tơkai tơngan ñu dơ̆ng tah. Yua hơget, yua dah ñu mơ̆ng hlâo adih. Truh ră anai ñu ƀu thâo lăng biă ôh, kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, hăng tơlơi đăp năng tơlơi abih ƀơ̆ng. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm ră anai hiư̆m pă ta mĭn. Tơlơi ta mĭn brơi ta lăng, tơña klă Yuan anai ñu rŭng prŏng pơmă. Laih dơ̆ng prăk arăng djru ñu kăn hmâo lĕ mơ̆ ră anai hiư̆m pă ñu ĕp tit kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta kiăng mŭt tơma kah tơ ñu. Anŭn kah tơ ñu hmâo prăk. Laih dơ̆ng yua dăng tơ ñu pô. Ñu mă ta yơh, Yuan iâu bia đỡ đạn tơ ñu, wơ̆t tơlơi pơhiăp, wơ̆t hăng tơlơi hơdip ană ƀuôn sang brơi hơčâo mơnuih ñu yua. Laih dơ̆ng pơhiăp brơi đại diện 54 dân tộc kơ anih lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai laih kơ tơlơi abih ƀơ̆ng anŭn. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh, ta ƀuh lĕ tơlơi hơdip tơ ñu. Yuan anai lĕ ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh hăng tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp, tơlơi hơdip tơ ñu, tơlơi sĭ mlia, wơ̆t tơlơi đĭ biar kơ ană tring plơi pla ta pô. Anŭn lŏm ta ră ƀuh ră anai kơ tơlơi hơdip, ră anai lĕ ñu plư, ñu ƀlŏr, ñu mơdĕč mơdar kơ bruă mă hăng tơlơi ngă mơneč dăng ta pô đôč ayŏng adơi. Anŭn lŏm ta tơdah ta ƀu thâo răng ôh. Ta kơ pơhiăp tui tơ ñu mơ̆, ruă ruê tui tơ ñu hmâo pha ria tơlơi anai kơ pơrŭng kơ ta pô đôč, laih dơ̆ng kông ngăn dram gơnam ta ƀu hmâo. Ñŭt ñu hơnai hlơi ñu thâo ñu yua, ñu yua pô mơnuih ƀơi uy tín nhất. Tơlơi đaŏ ƀơi arăng hmư̆, pô thâo hiăp, pô anŭn yơh ñu yua. Ñu yua hiư̆m pă, ñu yua tuh nao kơ prăk ngă pơ kơ sang, đa ih ngă ih đaŏ ñu ngă pơ sang jơnum. Đa ih hmâo đaŏ ôh ñu brơi pơdrăm gơnam kơ ih ngă pơ sang dŏ ih prŏng. Pơdeh dâo kơt ih kiăng ngă brơi yơh. Ñu mă ih anai yơh, nao hiăp brơi pô kơnưl pô phat kơđi. Ñu mă ih anai yơh, ñu pơdơ̆ng brơi anih ƀu ñu iâu Bảo an Liên Hiệp Quốc. Kơ tơlơi anai yơh. Samơ̆ brơi tơ ih thâo mưn, abih bang bruă ih lăng glaĭ, hlơi pô kiăng ngă bruă tơlơi anŭn. Tơlơi anai lĕ mơ̆ng anai ta ƀuh mơ̆ng anai pơ tlôn tih ñu ngă tơlơi anai ƀu hmâo thành công ôh. Ră anai ñu mă ƀing dŏ sang krư̆ tăm yơh, dŏ sang krư̆ đưm đă ră hlâo dih. Laih dơ̆ng ñu mă ƀing anŭn tăm yơh brơi đại diện brơi ƀơi anih pô phat kơđi Liên Hợp Quốc kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi hơdip kơ ñu wai lăng kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega đa đăp năng laih. Anŭn hơnai ƀing kơ ñu iâu hmâo 27 čô ñu iâu chuyên gia đi tìm công lý kơ bruă mă hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Anai ñu Việt Nam anai hơnai anŭn ñu gleh yơh kơ tơlơi ñu mơdăp, ñu plư, ñu ƀlŏr, lŏm ta kơ ñu ƀlŏr ƀơi anăp arăng. Samơ̆ mơ̆ng anai lĕ ñu tơnap. Ñu ƀu dưi pơdĕč ƀlŏr ôh. Yua dah kơ ta thâo ñu ƀu dưi pơdĕč ƀlŏr. Arăng ƀu kiăng hmư̆ tơlơi pơhiăp ñu dơ̆ng tah kơ tŏ mơ̆ng hrơi anai, 2024 anai laih. Yua kơ arăng ƀu hmư̆, arăng hmư̆ laih tơm ñu nao ñu ƀuăn krong hiam klă laih đất nước Tây Nguyên phát triển kinh tế, xã hội, công bằng, văn minh. Tơlơi hmâo bruă kơ đoàn kết nanao yơh, tăp năng ñu hĭ tơm ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă. Ƀu hmâo tah. Làng văn hóa ñu tơm làng đoàn kết, ih ƀuh. Anŭn hlơi đoàn kết tơ ñu. Chính thức tơ ñu yơh kơ tơlơi ruă ruai kơ tơlơi đảng đoàn kết anai. Tơlơi đảng đoàn kết tơ ñu pô ih tơm. Ta ană mơnuih ƀôn sang plơi pla ta pô anŭn plơi anai, plơi adih ta tơm. Samơ̆ ñu kiăng hmâo čih thâo plơi čih làng anai. Ñu kiăng huă nhân dân. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ƀu ƀơ̆ng ƀơi anăp ƀu anih ta rin. Leh ană čar kơmar pô. Anŭn mơ̆ dŏ anih ataih ƀôn kơpui mơ̆ kiăng pơtă ruă ruai brơi kơ ană ƀôn sang thâo răng grăp hrơi mông. Ră anai. Đa miêt đa dŏ mơ̆ng xã, đa wa dŏ mơ̆ng tỉnh, đa ơi dŏ trung ương, abih bang brơi ih thâo ih pơñen, ră anai Yuan plư djŏp tăm yơh. Ñu plư kơ ană dăm ih, plư ană dra, ñu blơi brơi rơdêh. Blơi sum ao čut ih, ih ƀuh sa čô ƀing Yuan pôl ih thâo leh, lĕ chiến lược tơ ñu lĕ mơtô, kâo pơhmutu phung sĭ krem ih thâo yơh. Ƀing mơnuih khua mơtuan lĕ ƀu nao ôh ƀing sĭ krem. Ih thâo pă ñu nao, ñu ƀuh hơđeh, tơ ngui ƀơi lŏn anŭn, anŭn ñu nao, pia ană krem yơh. Anŭn yơh, pia ană krem hơđeh anai hia amĭ ama ñu blơi brơi yơh. Ta ră anai kar kaĭ mơ̆n. Ñu ƀu nao ôh ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk tih, ñu pia anai ƀing tơlơi pơmĭn sơdai tih, ayŏng adơi ah. Ñu pia tơlơi pơmĭn ƀing phung hơđeh tih anŭn. Tơlơi pơmĭn ƀing tih ñu pai anai, pơrơwă anai, anai tih ñu pia ƀing anŭn yơh. Ñu pia anŭn hiư̆m pă, mŭt akŏ ñu, mă bruă kơ ñu, djru tơ ñu, hiư̆m pă pơgang brơi kơ ñu, tăp năng ñik ayŏng adơi ƀôn sang ta, tăp lăng lĕ bruă anai, mơi tih phung Yuan mơak yơh. Sang dŏ hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă djăp dêh jơlan, rŏk hiam, hmâo apui lêtrik, hmâo Yuan yơh mơi mơak, tơlơi pih ƀơ̆ng đĭ pia. Tơ anŭn ñu kiăng ih hiăp tăm ƀu yơh. Lĕ ƀu hmâo Yuan mơi ƀu hmâo hơdip tah, ta hmâo Yuan. Ngot mơ̆ng Yuan, mơ̆ hra mơ̆ng Yuan, sum ao čut mơ̆ng Yuan, mơ̆ ơi yă mơi đưm thâo hmâo ôh lah, ñu lĕ ƀu yơh. Tơlơi anŭn ñu pơtô, tơlơi hiăp lĕ, tơlơi hiăp Yuan anŭn mơ̆n wa. Pơtô brơi tơ ñu hiăp anŭn. Samơ̆ ta anăm lĕ hơdip phung Yuan mơ̆n wa ah. Yuan ñu hơdip phung ta năng yơh, ñu sĭ kyâo ta, sĭ pơtâo ta. Tơdah ih đom hnưh ñu 1 tỉ 2 tỉ anŭn. Yuan yua čuên ñu kơ anŭn. Ñu ƀơ̆ng pơtâo ih, ƀơ̆ng lŏn ih, ană ƀiă ñu nao pơdjai ih. Ih ƀuh laih hrơi tăm brơi blăm dih lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Ih pơnah mơ̆n čô, tơpăn čô đôč ñu djai mă. Samơ̆ ñu tố cáo ih, ñu lĕ ih khủng bố ayŏng adơi ah. Pơ Yuan ñu pơdjai ta mơ̆ng thŭn 75 hlâo kơ anŭn yơh. Kâo yap mơ̆ng thŭn 75 wĕ. Truh ră anai. Tơm rơpăn, tơm rơpâo, ƀu ƀuh. Ta hmâo lĕ khủng bố. Anŭn ta brơi tơlơi anai ta pơñen kơ lĕ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih. Hiư̆m pă găl mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ƀu găl ôh. Anŭn pô phat kơđi kơsem lăng kiăng kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ kiăng sa pran, sa jua, sa tơlơi pơmĭn. Anăm hmư̆, anăm gưt, anăm tui tơ ñu ôh. Ñu thŭn mơi abih blan laih. Ñu tŭ hơdip ta. Ơi yă ñu hmâo pơčah abih laih. Samơ̆ gah ñu dŏ dơ̆ng kơnơ̆ng ñu rŭng ñu pô, djai ñu pô yơh. Anŭn yơh mơ̆ng anai pơ anăp arăng iâu mă bruă pul ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta ñu iâu hòa giải dân tộc. Hòa giải dân tộc anai hiư̆m pă, hòa giải dân tộc anai lĕ yŭng ta hăng ñu ih ƀuh mơ̆. Hmâo rŏh, hmâo hil nač ta lăng tơ ñu, ñu lăng ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih ană ƀôn sang ñu ôh. Ta lăng ñu mơsĕ, ta lăng ñu kăn ană mơnuih ta ƀôn sang ta lĕ mơ̆. Ta hăng ñu lĕ jing kẻ thù. Kẻ thù wai yăt ih thâo lĕ. Grăp hrơi mông ta lĕ ƀu lăng kơ ñu mơnuih ană ƀôn sang plơi pla ta ôh. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi ruă ruê. Mơ̆ng anai pơ anăp arăng tơ mă bruă, leh tơpul ƀôn hơkŭm, tui sem, tui duah, tui lăng, iâu ƀing mơnuih dŏ kơdŏp. Iâu ƀing mơnuih dŏ mă bruă ană ƀôn sang ta jing kơ Đêga ta. Anŭn yơh mơ̆ng anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng či iâu, kơčưm. Ƀu kiăng ih nao pơ Mi ôh ih hiăp tơm arăng. Ƀu kiăng ih dŏ pơ Thái ih hiăp tơm arăng. Abih bang bruă ih tui hiăp arăng gửi thông tin kơ ih. Leh kơnơ̆ng ih hiăp. Mă rup, mă anăn arăng gửi, gửi hiăp trực tiếp. Leh dơ̆ng đăm thoại pô mă bruă Yuan anai ñu ƀuăn hăng ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Yuan khua Yuan ñu dŏ hăng ta hmâo đĭ pian leh kah. Anŭn ta kiăng ană ƀôn sang ta hiăp anŭn, met wa. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi mơi ƀuh lŏm ta kơ ană čư̆ čan ta lĕ brơi tơ ih thâo răng ayŏng adơi ah. Met wa. Mơi dŏ pơrơngan mơi tlaih laih. Anăm pơmĭn ôh lĕ ƀing dŏ pơ Thái ngă bruă djru kơ mơi, anăm pơmĭn pơ Mi dih ñu hmâo tơlơi tui hmâo phao kơtuang djru blah Yuan hmâo. Ră anai tơ ih tlaih ih pô. Wơ̆t kơ mơi pô kơ kaĭ mơ̆. Hiư̆m pă tơlơi pơtlaih, tơlơi pơtlaih, tơlơi pơhiăp ih ƀu djơ̆ pơtlaih, ih đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prăng ôh pơtlaih. Tơlơi pơhiăp ih anai khŏm hiăp pơsa ayŏng adơi met wa. Anŭn kah arăng thâo mă bruă. Anăm mĭn lĕ pơtlaih pô, hiư̆m kơ pơtlaih kơ pô anai, ƀu čang čê anai kâo dŏ hiăp hmư̆ ñu wĕ. Kâo pơtlaih kơ pô ĕp prăk wĕ kâo đuaĭ čar Mi, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ Kampuchia, tơlơi anŭn ih thâo hmư̆. Ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi anŭn tơlơi pơhiăp ih pô tơpă hăng tơlơi pơhiăp thông tin báo chí arăng nao pơdah ih, arăng tơña ih. Lĕ ih tơpă hăng tơlơi ană ƀôn sang ih pô. Pơkơdơ̆ng tơlơi pơhiăp ih anai hăng ƀing Yuan. Tơdah Yuan či djai, djai mơ̆. Ih nao ih djai mơ̆, ih hmư̆ ih djai, ƀu hmư̆ ih djai, ih khŏm nao, nao mơ̆ng djai ah. Dah hăng tơlơi sĭt yơh anăm dŏ sa mơta lơkơt ôh. Mơ̆ng anai pơ anăp arăng trŭn djŏp anih, djŏp plơi, djŏp kwar, yua thŭn anai lĕ arăng tơ mă bruă. Ană tring, mĕt wa ƀing ƀôn sang khăp ing. Jrai New Free bơni ayŏng adơi, ană tring ƀôn sang khăp ing, hmâo mơnit mông, mơ̆ng đung dơ̆ng hăng tơlơi phrâo anai. Kơ yua dah mơ̆ng čăt ñu, dah rơi kơmơi, pơtă brơi kơ ană ƀôn sang, brơi thâo răng. Laih brơi prăp mĕt tơlơi pơhiăp ih, tlaih ih pô. Ană čư̆ čan ta, tơ čang rơmang. Laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi pơhiăp arăng grăp hrơi mông, arăng tiăp mông, laih dơ̆ng arăng či trŭn mơ̆n tơma hăng djŏp tring, djŏp anih, mia pơkua Tây Nguyên. Anŭn mông anai mơ̆ng Jrai New Free bơni tar ƀar anih, tar ƀar plơi mơhŏk mơak ayŏng adơi ah, sem lăng. Lu bruă lu tơlơi kơmơi mơdah, kơ tơlơi Yuan. Laih dơ̆ng ñu ƀuăn krŏng hăng arăng, laih ñu ƀuăn krŏng hăng ơi yă. Khua mơduôn ta đưm đă hlâo dih. Ñu dŏ čang čai đôč ñu lĕ ƀu hmâo dŏ sui ôh. Tui ñu dŏ mă 40 dŭm thŭn, samơ̆ ră anai hiư̆m pă tŏ mơnŭn ră anai dŭm pluh thŭn laih. Anŭn ta kơsem lăng, bơni abih bang ƀôn sang khăp ing.